G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ yuˬ leh ka tiꞈ shaˉ caˆ te ve awˬ lawn. Haꞈ ve awˬ chawˇ-oˬ, awˬ lawn chi ngaˬ nawˬ htaꞈ na nyi laˇ gaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ yuˬ ve le. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ le. Chaw yaˇ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaˇ hpehꞈ-aw laˇ. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma hkawˇ yaw ve le. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ shehˍ hpaˇ a shu le. G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ka tiꞈ te taˍ ve htaꞈ leunˇ k'ai puiˉ-a laˇ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ a ciˉ hto maˍ laˇ sheˍ. Haꞈ ve awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ na laˇ chehˇ ve na nyi hkawˇ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'a dehꞈ na k'ai sheˍ mehˍ. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ te k'o, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ nawˬ ngaˬ hui geh laˬ leh, nawˬ ve yehˬ k'a, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, ngaˬ maˍ laˇ taˍ ve vuiˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai-oˆ, ca chehˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve k'o, nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ hehˉ le. Hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ tuˬ hehˉ le. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh nawˬ ngaˬ hui teˇ geh henˇ k'ai-a veuˬ. Oˇ htaˇ, Uˉraˆ venˇ hk'aw chehˇ ve Aˍbraˍhanˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ leh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve mvuhˇmiˬ, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teh taˉ leh, ngaˬ maˍ laˇ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai-oˆ. Oˇ kaˬ lo ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ piˇ laˇ leh, yawˇ hui lehˬ chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, shu htaꞈ awˬ bon te piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ nawˬ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ leh, nawˬ htaꞈ hkeu ve chaw htaꞈ ngaˬ k'awꞈ hkeu piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ cuˇ leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e na yuˬ leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma Saˍrehˇ leh yawˇ ve awˬ shaˍ paˍ Lawˇtaˍ htaꞈ shiˍ veu leh, Uˉraˆ venˇ hk'aw tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ geh laˬ leh, Mvuhˇmiˬ chi teˇ tawn ngaˬ nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Aˍbraˍhanˍ lehˬ G'uiˬsha yawˇ geh laˬ ve chehˇ kuiˬ lo G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ maˬ te leh, yawˇ htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ, Aˍbraˍhanˍ a shaꞈ 75 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ leh Lawˇtaˍ lehˬ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ la htaˇ, G'uiˬsha yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw, ceˇ caˬ cawˬ maˇ jaˇ la leh, yawˇ huiˉ maˬ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti maˇ k'ehˬ leh, ceˇ caˬ awˬ lawn htaꞈ pa taw yawˇ huiˉ maˬ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ teˇ hkui teˇ hkui g'a yaꞈ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Aˍbraˍhanˍ Lawˇtaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ huiˉ maˬ lehˬ awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ huiˉ maˬ awˬ kaˬ lo yaꞈ daꞈ ve taˇ cawˬ piˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ huiˉ maˬ hpaˆ daꞈ-a veuˬ. Nyi loˬ, nawˬ nyi mawˬ taˍ ve mvuhˇmiˬ chi htaꞈ nawˬ leuˆ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ teˇ hpawˇ lo k'ai ve k'o, ngaˬ teˇ hpawˇ lo k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, Lawˇtaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Lawˇtaˍ lehˬ miˬguiˬ awˇ ceˬ lo chiˇ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo cawˬ ve Yawˇdaꞈ miˬ tawˍ kuiˬ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ g'a leh, G'uiˬsha ve hko hk'a shuˍ daꞈ jaˇ ve miˬguiˬ oˇ ve htaꞈ Lawˇtaˍ leuˆ yuˬ leh ca chehˇ k'ai ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ geh laˬ leh k'oˆ piˇ ve, Chi beuꞈ nawˬ chehˇ taˍ kuiˬ lo huˉ leh hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chiˇ nyi hk'a sheˍ. Nawˬ g'a mawˬ ve mvuhˇmiˬ chi hk'a peu-eˬ ngaˬ nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ co co taiˍ taiˍ ngaˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve meuꞈ keu shiˍ leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve shaiˇ shiˍ hk'a shuˍ g'aw maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Yawˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ shawˍ piˇ ve yoˬ. Peuˬ leh, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, shu ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a ca chehˇ leh, yawˇ hui lehˬ 400 hk'awꞈ hk'a gaˬ shu ve awˬ ceˬ awˬ hpfuhˆ g'a te tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui htaꞈ awˬ ceˬ awˬ hpfuhˆ te tcuh ve chaw hui htaꞈ ngaˬ k'awꞈ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui lehˬ hpu shi mawˇ jeˬ maˇ maˇ yuˬ veu laˇ leh g'a tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ a shaꞈ 99 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha yawˇ geh laˬ leh k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ te-o. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ nawˬ ve awˬ meh lehˬ, Aˍbraˍ ceh maˇ g'a k'awꞈ kuˬ. Aˍbraˍhanˍ tehꞈ g'a k'awꞈ kuˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ chaw ceuˬ maˇ maˇ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ nawˬ ve awˬ miˇ ma htaꞈ Saˍrehˇ tehꞈ taˇ k'awꞈ kuˬ. Yawˇ htaꞈ Saˍraˇ tehꞈ g'a k'awꞈ kuˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ e lonˉ hpehꞈ leh, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ a shaꞈ 100 hk'awꞈ gaˬ peuˬ leh, Saˍraˇ a shaꞈ 90 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Aˍbraˍhanˍ leh Saˍraˇ geh laˬ leh k'oˆ ve, Nehˉ hk'awꞈ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o, nawˬ miˇ ma Saˍraˇ lehˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ yawˇ huiˉ maˬ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ leh, yaˇ hu yaˇ paw ve awˬ yanˇ htawˇ peuˬ k'ai peuˬ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e te leh yaˇ cawˬ la tuˬ le tehꞈ dawˇ leh hk'awˇ g'uiˬ chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ huiˉ maˬ g'uiˬ chehˇ ve le. G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ yuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ lawn hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ yeˬ leh yawˇ awˬ pon haˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ leh Saˍraˇ htawˇ, chaw yaˇ hui dawˇ ve hk'e dawˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'o, awˬ suhˍ fiˍ leh yaˇ hu yaˇ paw ve awˬ yanˇ ponˬ k'ai peuˬ ve chaw mawˇ hpehꞈ ve htaꞈ, yaˇ hu leh yaˇ paw la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ chi awˬ dawˇ maˇ pawˍ leh hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ leh Saˍraˇ htaꞈ shiˍ tcuh piˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e, miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma sha hpaˍ laꞈ htaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ la piˇ-oˆ, tawˆ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, cawˬ la tawˆ la piˇ g'a ve lehˬ, G'uiˬsha yawˇ yoˬ tehꞈ shiˍ tcuh piˇ gaˇ ve yoˬ. Chaw mawˇ teˇ g'aˇ yaˇ hu leh yaˇ paw la tuˬ awˬ pon htawˇ, yawˇ awˬ pon haˍ kuiˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ tehꞈ shiˍ tcuh piˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ htawˇ, yawˇ maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, awˬ bon awˬ shinˉ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ piˇ laˇ leh, yawˇ hui lehˬ chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, shu htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ cuˇ leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve meuꞈ keu shiˍ leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve shaiˇ shiˍ hk'a shuˍ ngaˬ maˇ la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'o, yawˇ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ awˬ bon awˬ shinˉ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve lehˬ, shu htaꞈ teˇ caˉ awˬ bon k'awꞈ te piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ G'uiˬsha hk'e le piˇ laˇ taˍ leh g'a taˍ ve awˬ bon chi lehˬ, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon teˇ caˉ k'awꞈ te piˇ tuˬ yawˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ bon tehꞈ k'oˆ ve tawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ, miˬguiˬ hk'oˆ g'a ve hpu shi mawˇ jeˬ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ceh k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le leh chaw teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ shiˍ chehˇ mawˬ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Aˍbraˍhanˍ leh Saˍlaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nehˉ hk'awꞈ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o, Saˍlaˇ lehˬ yaˇ hu leh yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Peuˬ leh Aˍbraˍhanˍ-oˬ, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ shu ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˇ ha hk'awꞈ shu ceˬ shu hpfuhˆ g'a te tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, hpu shi mawˇ jeˬ maˇ maˇ yuˬ leh g'a tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ maˇ hpehꞈ la sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ yawˇ shiˍ taˍ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le yawˇ k'oˆ laˇ g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ lehˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ maˇ g'a. Mawˇ paˍ sheˍ paˍ, neˇ te paˍ, laꞈ hk'aˇ nyi paˍ teˇ hpaˍ htawˇ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ maˇ g'a. Yawˇ hui k'oˆ maˍ laˇ ve tawˇ lehˬ, heˍ ve tawˇ ceh yoˬ. G'uiˬsha yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ leh, hteˇ lehˬ cawˇ lehˬ ve awˬ hk'aw k'oˆ maˍ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, Uˉraˆ venˇ hk'aw lo G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ tawˆ la ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Uˉraˆ venˇ lehˬ, shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh haiˬ jaˇ ve chaꞈ chiˆ jaˇ ve venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ oˇ hk'e ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ tcuh gaˇ. G'uiˬsha yawˇ daꞈ kehˬ ve hk'e, Aˍbraˍhanˍ htawˇ daꞈ kehˬ tuˬ htaꞈ kuˬ tawˆ piˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ, ponˬ laˬ htaˇ chehˇ jaw kuiˬ te jaw kuiˬ maˇ daꞈ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo tawˆ la leh, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ cawˬ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha dawˇ law leh heuˆ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, ka nehˉ 44 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ daꞈ kehˬ ve hk'e nawˬ hui htawˇ daꞈ kehˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, chaw yaˇ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ga maˇ g'a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ maˇ k'oˆ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ maˇ k'oˆ, Aˍdanˍ leh Iˉvaꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve pa taw, venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ cawˬ ve law k'o, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ shawˍ piˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e k'oˆ ve le. Aˍbraˍhanˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ leh teꞈ chiˉ yaꞈ kuiˬ awˬ kuiˉ awˬ haiˇ maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ shawˍ piˇ ve laˇ. Chi hk'e maˇ heˆ awˬ. Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, shu htaꞈ heˍ jaw leh g'aˇ nuˇ kuiˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ shawˍ piˇ ve chi lehˬ, yawˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve lehˬ, ngaˬ hui te ve te liˇ te hk'aˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Bon yehˬ taˆ ve, hpu taˇ taˇ ve, hkawˉ yehˬ k'a ve, bon maˍ puiˉ ve, leh awˬ nu ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te g'a ve pa taw maˇ heˆ. Yonˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ pa taw venˇbaˆ ponˬ g'a ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha teh taˍ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ awˬ lawn hk'aˬ hk'e g'a mawˬ sheˍ le k'oˆ k'o, chaw yaˇ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yonˍ ve chaw hui htaꞈ ceh tiˉ yawˇ nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve mvuhˇmiˬ, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teh taˉ leh, ngaˬ maˍ laˇ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai-o tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ yawˇ htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ maˇ te chehˇ. Laꞈ haˉ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh yawˇ sheh yuˬ laˇ ve hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ yawˇ te tawˆ la ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve leh hk'aˬ ma yonˍ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 ka nehˉ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Aˍbraˍhanˍ lehˬ yonˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ shinˉ g'a tuˬ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ piˇ ve teˇ yanˇ, hk'aˬ lo g'a k'ai tuˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ ve htawˇ, na yuˬ leh k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Aˍbraˍhanˍ yonˍ leh G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai cawˇ ve yoˬ. Nawˬ chi hk'e te yonˍ ve awˬ hk'aw lo hkui piˍ teˇ piˍ tawˆ k'ai ve k'o, nyiˇ piˍ teˇ piˍ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ leh shiˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ awˬ lawn hk'aˬ hk'e g'a mawˬ sheˍ le k'oˆ k'o, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve htaꞈ yawˇ nyi ma cawˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ na lo ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Aˍbraˍhanˍ leh Lawˇtaˍ lehˬ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ htaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw, ceˇ caˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, ceˇ caˬ ve awˬ lawn htaꞈ pa taw teˇ hkui teˇ hkui yaꞈ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Aˍbraˍhanˍ Lawˇtaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ huiˉ maˬ lehˬ awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ huiˉ maˬ awˬ kaˍ lo yaꞈ daꞈ ve taˇ cawˬ piˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ huiˉ maˬ hpaˆ daꞈ-a veuˬ. Nyi loˬ, nawˬ heuˆ gaˇ ve chehˇ kuiˬ lo awˉ lawˉ leuꞈ yuˬ-oꞈ. Nawˬ teˇ hpawˇ lo k'ai ve k'o, ngaˬ teˇ hpawˇ lo k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Lawˇtaˍ lehˬ daꞈ jaˇ ve miˬ tawˍ kuiˬ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ g'a leh, G'uiˬsha ve hko hk'a shuˍ daꞈ jaˇ ve awˬ ti htaꞈ leuˆ yuˬ leh ca chehˇ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍbraˍhanˍ lehˬ hk'aw hk'oˆ lo chehˇ taˉ leh oˇ kaˬ lo tuˉ taˇ kuiˬ te leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, tuˉ taˇ kuiˬ te leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ ve chi lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve hk'aw te tawˆ la ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ leh Lawˇtaˍ yawˇ huiˉ maˬ ve awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'o, Aˍbraˍhanˍ te ve kanˉ lehˬ k'aˍ jaˇ ve kanˉ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve k'o, Aˍbraˍhanˍ lehˬ awˬ viˉ paˍ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ heuˆ gaˇ kuiˬ awˬ ti htaꞈ awˉ lawˉ leuˆ yuˬ tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lehˬ awˬ viˉ paˍ ve kanˇ paˆ htaꞈ maˇ yehˇ. Nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ teh ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ teh leh, yawˇ ve awˬ shaˍ paˍ Lawˇtaˍ htaꞈ awˉ lawˉ leuˆ yuˬ tcuh ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Lawˇtaˍ lehˬ mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ a yeˇ te leh leuˆ yuˬ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ kaꞈ te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ teh leh g'aꞈ ca ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ teh leh g'aꞈ ca ve htaꞈ yawˇ nyi hk'aˇ suh leh heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ te ve kanˉ hk'aˇ awˬ lawn ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ chaw yaˇ hui yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceˬ paˍ leh Lawˇtaˍ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ ceˇ caˬ ve awˬ lawn htaꞈ pa taw teˇ hkui teˇ hkui yaꞈ daꞈ chehˇ ve chi lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ yawˇ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve pa taw, yawˇ hui chi hk'e te ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ haiˬ lehˬ oˇ htaˇ kaꞈ tanˬ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ, hpu shi mawˇ jeˬ, aˉ yaˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ, kanˇ paˆ, awˬ shiˉ awˬ ka htaꞈ sheˉ lai ve pa taw, hkawehˉ ve caˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, hk'aiˉ daꞈ beu daꞈ ve leh hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ k'ai tuˬ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ve ceuˇ caˬ-oˬ, nawˬ ve yehˬ k'a, nawˬ chehˇ kuiˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ-aw laˇ? Chi hk'e ve awˬ ceuˬ cawˬ ve k'o, chi lehˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ shiˍ leh, shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ yawˇ te ve kanˉ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ chaw yaˇ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh a yiˇ te tuˬ dawˇ hk'aˇ piˇ leh g'aꞈ ca tcuh chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, Lawˇtaˍ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ti htaꞈ nyi mawˬ tcuh leh leuˆ yuˬ tcuh ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ ca leh, a shu yawˇ nyi leh mawˬ ve awˬ ceuˬ daꞈ jaˇ law tehꞈ dawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh g'aꞈ ca ve pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh yawˇ ve yehˬ k'a htawˇ luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ leh nyi mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ a yiˇ te tuˬ, chaw yaˇ htaꞈ haiˬ ve dawˇ hk'aˇ piˇ leh heˍ yuˬ beˬ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve a shaꞈ tanˇ leh g'aꞈ ca tcuh chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve chaw htaꞈ G'uiˬsha shaˍ tiꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve k'o, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ tcuhˉ taˍ ve taˇ te. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ tcuhˉ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ shonˇ k'ai ve k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le tehꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka nehˉ 25 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ ka tiꞈ te leh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ htaꞈ cuˇ leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tawˇ chi lehˬ, teˇ nyi gaˬ k'o, Aˍbraˍhanˍ yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chaw yaˇ hui htaꞈ ga laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ peu laˇ leh, yawˇ htaꞈ pa taw chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ piˇ taˍ ve yoˬ.